Sen ne kadardır oradasın? Ya az önce geldim. Tahsin! Bak Dur. Dur. Sen beni mi takip ediyordun? Nurhan. Ya cevap versene. Aptal. Ne diye yapıyorsun bunu? Ha? beni kiminle aldattığını görmek istedim. Tahsin. Bu adama sen mi bir şey yaptın? Ya ben katil miyim ya? Derhal sürüyorum bu fotoğrafları. Derhal. Hiçbir şey yapamazsın. Ver şunu. Ya bırak. Ver, bırak. Ya Polise dur. gideceğim. Ya sen- Bırak, o adamı sen öldürdün biliyorum. Sakinleş. Ya yanlış anladın beni. Dur bir. Ya Allah Allah. Ver şu telefonu. Hayır, asla vermem. Ya Bırak, ver şu bırak, telefonu. Gözünün yanıyor. Nurhan dur. Nurhan. Nurhan. Annem aramış. Ne oldu? Açmıyor. Sesli mesajda bırakmış. Hale, hemen eve gelmen lazım. Konuşmamız gerekiyor. Tahsin konusunda haklıyız. Nurhan. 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 Ya Nurhan yapma Allah aşkına. Gözünü seveyim ya. Nurhan'ım. Aç gözünü. Nurhan. Ya aç Allah aşkına yapma böyle şey. Nurhan aç gözünü ya. Hay Allah'ım ya Rabbim. Hala şimdi sırası mı? Bir dur Allah aşkına ya. Bir dur. Nurhan'ım gözünü aç Nurhan. Hayır. Hale. Her şey yolundadır umarım. Açmıyor annem telefonunu. Yetişememiştir belki telefonu. Sakin ol. Bir daha ara. Arıyorum ama açmıyor. Efendim Hale. Annem nerede? Niye telefonunu açmıyor? Annemi ver bana hemen. Merdivenlerden düşmüş. Ne diyorsun ya? Sen nasıl? Tamam, hemen geliyorum. Kuzum. Banu. Bak ılık süt yaptım sana. Rahat rahat uyursun yavrum. Banu. Ne istiyorsun? Kızım ne isteyeceğim işte ılık süt yaptım. Sabah sınavım var ya rahat rahat uyu. İstemiyorum senden hiçbir şey istemiyorum. Rahat bırak beni. Lan bir gram yumuşamadı rahmetten nasıl fıkladı ya.
anneme? Ne oluyor burada? Ya bir dur hala ya, bir dur. Bütün hastaneye ayağa kaldırdım ya. Hepsini çağırdım. Tedavi ediyorlar. Nedir annemin durumu? Düşmeye bağlı vücudunun bazı yerlerinde çeşitli ezikler ve küçük yaralar tespit ettik. İçiniz rahat olsun, hayati fonksiyonları yerinde. Ama ben yine de bir tomografi sonucunu görmek istiyorum. Tabii görelim. Tomografi sonucunu görelim tabii doktor hanım. Bu gece hastamızı hastaneye alalım kontroller için. Belki bir süre tedaviye ihtiyacı olabilir. Ben karımın iyileşmesi için elimden geleni yaparım doktor hanım. Yani gerekirse eve hastane kurarım. Yok biz hastaneye götürelim annemi. Ya Halecim, Nur Hanım gözümün önünde dursun. Şimdi hastane köşelerinden falan iyileşemez o. Biz bu gece hastamızı hastaneye alalım. Eğer durumu uygun olursa başında bir hemşireyle evde tedavisi devam eder Tahsin Bey. Ha. O zaman dediğiniz gibi olsun. Ne diyeyim? Hoş geldin kızım. Hoş bulduk. Banu uyudu mu? Odasına çekildi, uyumuştur herhalde. Hayırdır, bir şey mi oldu? Yo. Telefonda seninle bir şey konuşacağım demişti de merak ettim. Sen biliyor musun konuyu? Yo, bir şey bildiğim yok. Neymiş ki konu? Bilmem. Neyse yarın anlatır herhalde. Ben yatıyorum hadi iyi geceler. Hadi Allah rahatlık versin, iyi geceler. Ne oluyor be? Ne gördüm ben şimdi? Of saçmalama Bahar. Aa deli mi ne? Ne oluyor? Bak kavunlar nereden topluyor baban? C vitamini bu, C vitamini. Almanlar geldi. Amerikanlara ne oldu? Amerikalıları boş ver be, bizim dostumuz Almanlar, Almanlar. Amerikalılar taşları alıp kaçtılar. Bir dakika ya bir dakika. Amerikanlar dolandırdı mı sizi? Hem de nasıl? Bir dakika. Oh be. Bana mı seslendin meleğim? Yuh artık. Odada kıyamet koptu. Sen benim sesime mi uyandın? Ne? Pes. Pes diyorum.
Eyvah Banu. Banu. Banu ablacığım hadi kalk. Kalk. Ne? Sınava geç kaldık Banu hadi. Nasıl ya? Kalk. Ben anlamadım ki alarmı mı kapattık? Ne oldu? Hiçbir şey de duymadım. Hadi hazırlan. Tamam. Nasıl uyuyakaldık biz ya? Nasıl? Allah. Baba bari sen uyandırsaydın. Kızım sabaha kadar hani kızın sınavı var diye böyle gözüme uyku girmedi. İçim geçmiş. Geç mi kaldık ya? Heh, merhaba günaydın. Mine Sokak No 19'a bir taksi rica edecektim. Ama lütfen acele olsun olur mu? Sınava yetişeceğiz de. Yok mu? Of tamam. Teşekkür ederim. Abla ne oldu? Taksi yokmuş. Nasıl ya? Nasıl yetişeceğiz o zaman? Ya dur bir sakin ol. Uygulamadan bakacağım. Eyvah. Uygulamada da taksi yok. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Caddeye çıkacağız. Yürü. Kızım ne caddeye maddeye çıkıyorsunuz ya? Ben kızlarıma araç bulamayacak mıyım yani? Öyle bir baba mıyım ben? Uygulama diyorsunuz. Sosyete işi. Son bir dakika kala atıyorlar birdenbire. Bekleyin 10 dakikaya geliyorum. Baba nereye? Ya abla tamam biz bari kendimiz gidelim. Taksi minibüs ne varsa artık. Doğru koş. Ege, Selam. Anneni merak ettim. Nasıl oldu? bilmiyorum iyi gibi işte. Nasıl yani gibi? Ya iyidir ya değildir. Bilmiyorum Ege. Nasıl düştüğünü hatırlamıyor. Sen gittikten sonra doktorlar açıklama yaptılar. Durumunun normal olduğunu söylüyorlar ama bilmiyorum ben. Yani tekrar yürüyebilmesi için fizik tedaviye de başlaması gerekecekmiş. Geçmiş olsun. Yapabileceğim bir şey var mı? Yok teşekkür ederim sağ ol. İyi bir tedaviye ihtiyacı varmış şu anda. Ayağa kalkabilir, tekrar yürüyebilirmiş. Tahsin de evi küçük bir hastaneye çevirdi. Öyle sabah akşam kontrol işte. Yapabileceğim bir şey olursa her zaman buradayım biliyorsun. Biliyorum. Sağ ol. Bürodakilere haber verebilir misin sen? Bahar beni aramış ama geri dönemedim. Tamamdır. O bende. Görüşürüz. Görüşürüz. Of! Bir tane bile araç geçmedi ya. Heh, taksi! Dur! Heh. Yavrularım atlayın. Baba, biz taksiye bin. Ne taksi ya? Ben taksi göremiyorum. Taksi. Ne varsa babanızda var be. Hadi. Ablacığım yürü. Başka çaremiz yok, yürü. Her zamanki gibi dakiksin Doğan. Zaman kaybetmeyi sevmem bilirsin. Vallahi biz de hiç zaman kaybetmeden incelememizi yaptık. Neden burada buluştuk? Bugün izinliyim ama seni merakta bırakmak istemedim. Sağ ol. Bu önemli bir şey bilmem gerektiği anlamına geliyor. Adli tıptan Erkan Tüzün'ün ölüm raporu geldi. Boyuna geçirilmiş bağın vücudu tam olarak askıya alarak solunum yolunun tıkanması veya boyundaki sinirlerin tazyiki sonucu meydana gelen zorlamalı ölüm. Zorlama. Düşündüğüm şey mi? Erkan'ın kolunda tespit edilen morluklar zorla ipe götürüldüğünü işaret ediyor. Karşı koymaya çalışmış. Tırnak aralarındaki ezyemin parçaları buna işaret ediyor.
Önce yerde sürüklenmiş. Daha sonra da adamı kollarından kavradıkları gibi ipe yerleştirmişler. Asmışlar yani. Evet. Seninkilerin boyu kilosu Erkan'ı ipe götürmeye yetmiyor. Erkan'dan daha güçlü. İri yapılı iki adam olmalı. Ayrıca ölüm saati de belli olmuş. Bahar ve Mert içeri girmeden 2 saat önce. Başka tanık yok mu? Ne bileyim, onu ipe götüren adamları gören birileri. Erkan'ın komşularından biri. Evden çantayla çıkan 2 adam görmüş. Ama işgallerini tespit edemedik. Eve yakın mobese kameraları da incelendi. Adamların kullandığı arabayı da tespit ettik. Ama yüzleri görünmüyor. Daha sonra da mobesesiz bir alanda izlerini kaybettirmişler. Bizim çocukların bahsettiği. Evde bulunamayan çanta o olmalı. Hadi be kardeşim, hadi be yürü be. Baba sen nereden buldun bu külüstürü ya? Ahbaplarım var benim, şu hayatta ahbaplarım var Bahar'ım. Arkadaşımdan aldım. Dedim ki bir tanecik kızımı sınava yetiştireceğim dedim. Tamam mı? O da dedi ki ayıpsın dedi, deli misin? Avucuma saydı böyle anahtarı. İstediği zaman getir dedi. Banu. Sınavdan sonra şöyle bir piknik yapmaz mıyız? Sunshine'ım, ha? Mangallı. Baba. Yürü. Sağ ol. Eyvallah. Vallahi şu hayattaki tek gayem sizi mutlu etmek ya. Yeminle bak. Sizin mutluluğunuzu görmek yani. Aynen benim mutluluğum için de çalıştığım evi soymaya kalktım. Banu, ablacığım bir şey mi dedin duyamadım da. Abla babam var ya. Allah. Baba ne oldu? Ne bileyim anlamadım. Stop etti bir anda. Oğlum hadi. Ya ben demiştim böyle bir şey olacak diye. Ne yapacağız şimdi? Hadi dur. Hadi çalış. Ne yapacağız baba? Koşacağız, o sınavı alacağız. Haydi aslanlarım. Koş bana. Ya ben demiştim taksiye binelim diye. O sınava giremezsen var ya. Tamam koş ben koş. Kızlar yavaş, kızlar. Okumuş pirinç var bak. Banu okumuş pirinci unutma. Banu. Başka bir şey var mı? Evdeki aramalarda bir alyans, bir de hediye paketi içinde çocuk oyuncakları bulundu. Çocuk mu? Bir çocuğu olduğunu bilmiyordum. Resmi kayıtlarda görünmüyor zaten. Evlilik dışı bir ilişki yaşıyordu. Ya da çocuğu olan bir kadınla ilişkisi vardı. İyi de bu adamın babasından başka kimsesi yoktu ki. Ne çocuğu? Çocuk kim? Kadın kim? O kadını bulmalıyız o zaman. Tamam bulacağız. Sakin ol. Turgut komiser dedik araştırıyor. Şu adamların peşine düştü. Sonuç? Aracı buldu. Kayıtları da inceledi. Ama araç çalıntı çıktı. Parmak izi de yok değil mi? Maalesef. Yok. Bu adamlar profesyonel Doğan. Soruşturma cinayet dosyası olarak devam edecek. Kamu davası açılacak. Cenaze bugün müydü? Evet. Onlar Koray. Bunlar kızımı öldüren adamlar. Bana da öyle geliyor. Ablacığım başarılar diliyorum. Sakin sakin yap tamam mı? Zaten çok çalıştın kazanacağına eminim. Merak etme. Ver. Sen suyunu al. Hadi bakalım. Hadi göreyim seni. Kapama kardeş. Kardeş kapama. Banu su getirdim yavrum. Sakin. Kızım su getirdim ya. Ya suyu var verdim ben.
Ha. Oh. O zaman ben hiç... Şimdi bak Mükremin Bey, o davanın dosyası benim avukatımda. Ya siz iletişim numaralarını ileteyim, siz onu arayın, halledin. İyi günler. Annem nasıl düştü? La havle ve la kuvvete ya Rabbi. Nereden bileyim ben? Bana bunu açıkla o zaman. Hale hemen eve gelmen lazım. Konuşmamız gerekiyor. Tahsin konusunda haklıymışsın. Annem bu mesajı attıktan sonra düştü merdivenlerden. Ne demek istiyor burada? Nereden bileyim ben ne demek istiyor? Eserinle gurur duy. Karı koca arasına fitneyi soktun. O mesajı sana attıracak kadar inandırdın benim ona ihanet ettiğimi. Ah Nur Hanım, ah. Ya, tövbe tövbe ya Rabbim ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا Kolay gelsin. Sağ olun. Sizi beklemiyordum. Yerimde duramıyorum ki. Var mı gelişme? Araştırıyoruz. İçiniz rahat olsun. Bir sevgilisi olabileceğini söylediler ama. Evet, evet. Arkadaşları cezaevine girmeden önce hayatında birinin olduğunu söylediler. Sonra da kadından kimse haber alamamış. Kimliği belli değil mi? Maalesef. İrem! İrem! Buraya gel kızım. Selam Gülüz Hanım. Selam Tülin. Beni ne zaman ihtiyaç duyarsan arayabilirsin demiştiniz. Evet, seni dinliyorum. Yine İpek'i görmeye başladım. Keşke gerçek olsaydı. Keşke gerçekten İpek'i görseydim. Aklım mı karışıyor yine? Hayır. Son zamanlarda yaşadıkların travmalarını etkilemiş olmalı. Haberlerde gördüm. Kızını öldüren adam hapisten çıkmış. Ölmüş. Bu davanın peşine düşmüşsünüz. Bunlar seni gerileten şeyler. Ama bu sefer daha şanslıyız. Nasıl? Çünkü bu sefer daha farkındalık sahibisin. Gördüğünün Sanrı olduğunun farkındasın ve hemen beni aradın. Merak etme, geçmişteki gibi olmayacak. İlaç kullanmak istemiyorum. Dikkatimi dağıtıyor, kendimi çok gergin hissediyorum. Gerekli görmesem yazmam Tülin'cim. Haftada bir gelip beni gör, tamam mı? İyi olur, teşekkürler.
Vay be. Ulan var ya şu hayatlara bak ya. Şuraya bak. Adamların bir gecede yediği para bizim var ya aylık harçlığımıza. Oğlum o para sende olsa sen onu bir gecede yersin. Yerim ha. Harbiden diyorum bak bir gecede yerim ama ben öyle sosyal medyada falan paylaşmam ben bunları ya. Aferin benim oğluma. Anneciğim sen tam olarak ne aferin dedin? Oğlum ben duyarlı bir insanım. Gerçekten ben duyarlı bir vatandaşım yani. Öyle? Olan var olmayan var oğlum. Benim yok mesela. Ben kesin annemdir. Alo. Dilara'm. Anne. Kızım. Anne. Geldin mi? Az kaldı, çok az kaldı. Gel artık anne, seni çok özledim. Aşkım bir versene ben bir annenle konuşayım. Annem geliyormuş dayı. Gerçekten mi? Oğlum. Alo. Abla. Ceyhun. Ceyhun. Süpersin ya. Adımı unutmamışsın abla. Neredesin sen? Geldim ben. Geldin. Neredesin? Mutfakta mısın? Ben göremedim seni de hiç. Yapma ablacığım ne olur. Geleceğim. Ama halletmem gereken bir iş var. Önemli. Ya senin kızından başka önemli ne işin olabilir? Ceyhun yapma. Gelince her şeyi anlatacağım ben size. Tamam, o zaman sen o küçük işini hallet. Biz bekliyoruz seni burada ya. Ama şey diyeceğim, sen bu sene falan gelirsin değil mi buraya? Çünkü gerçekten biz bekliyoruz seni. Hatta bekleye bekleye senin çocuğun kocaman oldu. Bak bana kızgınsın biliyorum. Haklısın kardeşim. Haklısınız. Tamam o kadar. Tamam bir şey yapma şimdi o kadar sen. Biz bekliyoruz seni, biz buradayız. Şey diyeceğim. Dilara'ya da anlatacak çok şeyin vardır diye düşünüyorum. Çünkü çok merak ediyor seni kızın. Bir de eğer evin yolunu unuttuysan ben gelip alırım seni. Unutmadım. Geleceğim. Tamam. Tamam biz bekliyoruz seni ya. Burada çok öpüyor seni kızın, tamam mı? Ben de ona şimdi güzel bir haberi vereyim. Tamam hadi öpüyorum. Telefonun şarjı azsa kapat, gelince konuşuruz. Hadi öpüyorum. Bay bay ablacığım. Bay bay. Anneş geliyor. Annen geliyor. Aşkım. Benim aşkım. Annen geliyor. Bak ama ne diyeceğim sana. Böyle dayıyı unutmak falan yok ha. Anlaştık mı? Öpücük. Annem hemen gelsin dayı. Gelecek, gelecek. Yavaş. Tansiyon gayet iyi. Ben ilaçlarını, serumlarını alıp geliyorum. Tamam. Rahat mısın anneciğim? Var mı bir isteğin? İyiyim, iyiyim Hale. Hale, bak bir şey soracağım sana. Doktor ne dedi size? Yani ben tekrar yürüyebileceğim değil mi? Tabii ki yürüyebileceksin anneciğim. Olur mu hiç öyle şey? Bak haftaya fizik tedaviye başlayacaksın. Eskisi gibi tekrardan ayağa kalkacaksın. Tamam.
Ver şu telefonu. Hayır, Bak, asla vermem. Ya Bırak, ver şu bırak, telefonu. bırak. Gözünü... Anne, bir şey mi hatırladın? Nur Hanım. Bir şey mi hatırladın? Ay yok. Yok. Bir şey hatırlamadım. Heh. Ya bunu açmam lazım işle ilgili. Acil. Ben hemen geliyorum ha. Ha. Annemle ilgili en ufak bir gelişmeden haberim olsun istiyorum. Tabii Hale Hanım, söylerim. Benim canım iyiyim ben, merak etme. Daha da iyi olacağız.